Wszystkim z tej strony Blaugranowy, witam Was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w FIFA World. W międzyczasie wczoraj udało mi się awansować do 5. ligi. Nie nagrałem Wam tych meczów, ponieważ nie było warto tym zawodników, że miałem takie playsy, że rywale mi wychodzili już na 45 minucie. Nie? Tylko jeden wgrał, co dostał 5-0, ale komu by się chciało to oglądać, jak ja miałem cały czas piłkę. Połowy akcji nie trafiłem, no on tylko na kontrę. Jak stwierdziłem, że wygrał na defensywnym, ponieważ gdy grałem wczoraj wszystkie mecze na nim, to grało mi się dobrze i nie straciłem ani jednego punktu. Wszystkie mecze wygrałem, ale do tytułu 6. lidze niestety mi brakło jednego punktu tylko. Straciłem go tam kiedyś na początku i teraz będzie rzut karny. A i zaraz. No i teraz najgorsze, co może być, to bezpiecznie. Jak ja nie lubię odbierać piłek. A, i może jeszcze, jakby niektórzy nie zauważyli, stworzyłem niemiecki skład. Znaczy wszystkich tych, co miałem tam z Barca i z jakichś innych lig, wyrzuciłem i kupiłem graczy Bundesligi. Nie był tam nigdy warty, tylko chyba za Schmidta dałem najwięcej, bo... Nie, przepraszam, za Eli zapłaciłem najwięcej. Nie, wróć. Zdecydował się na strzał. Bramkarz pewnie, chociaż strzał był bardzo mocny. Elię kupiłem chyba za 3800? Jakoś tak. Johnson. No, nie mogą się przebić. O Jezu, co? Czy ja wiem, czy był spalony? No to był. No dalej graj, bo mi czas leci. Tak, szkoda strata. Tylko bramkarz przed nim. Szansa. Broni, ale piłka w grze. Boże, mam rzucić idioto. Ashley Young. Santana, ale Santana. No, dobra okazja będzie. No, świetnie go ograł. Powstrzymali. Dobrze. Uderza. Piłka trafia gracza z pola. Teraz. Tu nasz szybki biały. Niestety tracił. No i mamy stratę piłki. No i co ty mi tu mecz wstrzymujesz, człowieku? Gramy dalej. Mi tu na czasie zależy, a ty sobie mecz wstrzymujesz. Przepraszam, jakbym trochę nosem smarkał. Mam lekki katar czuję dzisiaj. Ale no, myślę, że to nie będzie tu jakiś Niestety problem. stracił piłkę. No i Van der Hart. No już blisko pole karne. Uderz. Czy to wykorzysta? Jest szansa. Obroni. Żal! Piłka Już na powinna być boisku. bram. Strata piłki. No i Van der Hart. Czy to wykorzysta? I bramka, ach, Jest kurde okazja. się nie spodziewał, widzieliście jakiego plesiora ten teraz zrobił, podanie tych, Barcelona i bramka. W 42 minucie Mario nam daje nam prowadzenie i nie wiem, czy rywal czasem nie wyszedł z meczu. Jak mi wyszedł z meczu, to się zdenerwuje. Kurwa, drugi mecz, którego nie dokończę. A to nie wyszedł. No wyszedł, na pewno wyszedł. A bo mnie znowu rozłączył setek. No z przeciwnikiem. 3 punkty. No. Super. O. Tak się cieszę jak nikt. Kurwa mać. No dobra, no. To ja chyba skończę tu w tym momencie nagrywać. No skończę nagrywać, no i po prostu pójdę tam, zmontuję, wyszukam przeciwnika, zagram drugi mecz i wrzucę go wam. Będziecie mieli 2 mecze. Dobra, to zacząłem następny mecz. Cześć.